Hello, mic check, mic check. Sisalaw, hmasa bik ah hi bantukin nan hmai ah dirnak thawngṭha chimnak caan ṭha cang sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka pulpit van dir ah hin kan mei hi kan nak deuh le sura ceu tak nan tuah le hrom hi pit ngai tawn i kan chim pah zongah ti kan din pah tawn zong kan thei thiam ko law. Le ka hin caan saupi mino pastor hi tu thla sarih ka ṭuannak si rua ka te. Le thla sarih chungah hin tu hi a voi thumnak ma si voi linak thawngṭha ka chim si. Nan sinah thawngṭha ka chim lonak zong hi tu hi thla hnih hrawng deng van si tikah a ngai zong kan ngai hna, lam zong kan lam hna, nan hmai ah cun kan dir peng ko nain ka hin thawngṭha kan chim lo ca zong sau tikah tunai ka nu bik te nu van chim bantuk khan ti le rawl petu ding ka hin tampi an um i kei zong keimah relremnak zong si ka zawt caan zong si ruangah caan ka tilunak kha si i le hi tikah caan saupi nan sinah ka dir lo tikah tukhal nih rawl a pek tikah timhtuah a hau i nan thla hnih hrawng van timhtuah lo tikah hin ka thiam ti hnga maw ti hna ka hei ruat le zei si poah kei thawngṭha chim ka uar ci cu ka chim cang bantuk khan Jonah nih Nineveh khua a tlik pah bu i ngaihchih u ti tawite chim i i ngaihchih ding phung ka uarmi si. Sihmanhsehlaw ka hin bantuk in cun chim awk a ṭha lo tikah tuni kha ka van chim i ka van i ka chimmi hi tawite minute 30 seh ka van ti ka van i timhtuah taktak i tu kha nazi pakhat leng hrawng si le zei si poah ah lungsau tein a ngai ti dingin kan sawm hna i ka holh rang pah i a caan tuan deuh zong kan dih kho men le ka hin nan hmai ah ka van dir tikah ka lawm tuk. Thawngṭha ngai ti dingin ka hin ai pummi nikhua chia zongah ai pummi tampi nan um i nan cung zong ka lawm. Cu lawng si loin nikhua chiat rong ah siseh relram lo nak ah online a kan pummi vialte nan cung zong kan i lawm. Ka hin biakinn te kan in hlam ko hna, biakinn te rak chuak ko hna si timi kha kan sawm rih duh hna. Cun ka hin ka chim cang bantuk kei cu thawngṭha ka chim lio te cu caan sau tuk si la lo e, a tang te kha zoh lo tein kan kut bala a kan petu te kha te chia cang hna si law a cunglei kha kan zoh hna lai i cun thlacam zong kha kan i bawm riam rih hna la lo. A dih hnu tu ah thlacam kan i bawm te hna lai. Tu cu kan thawngṭha lei ah lut hna si law ka hin thla hnih chung ka rak chim cangmi ah khan Khrihfa kan si tikah zei bantuk rian dah kan ngeih, zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih, duties and responsibilities ti ka chimmi kha nan van a theimi zong um lai, a thei lomi zong um ko lai. Na tawinak van chim ahcun Khrihfa kan si tikah cun rian kan ngei hrimhrim ko timi kha thla hnih ai duh ka rak chim cang. Le cu tampi ka peh ti lai lo. Khrihfa kan si hnu cu biakinn chuah te hna, mino singkhuar cawn te hna, fellowship thlacam ṭi te hna, cun a dangdang pastor va ngeih te hna kha Khrihfa ṭuanvo kan timi pawl kha ka chim. Cu lawng si loin ahin personal tein Bible rel siseh, thlacam siseh, chungkhar lei in biaruahnak ngeih zong kha ka rak chim cang. Khakha thla hnih a van kal hnu ah khan ka zong ah khan fak ngai in bia ngai tein kan i ti i pumh lio zongah kan tlai ti la lo, tuan te kan phak hna lai zong kan i ti. Cun sihmanhsehlaw caan a sau deuh cun bantuk i pehzulh har ngaingai tawn. Zei ruangah dah, next slide van kal ko selaw, zei ruangah dah hi thawngṭha kan chim hnu khan mi tampi nih cun, oh, Sia Aaron, na chim e ṭha tuk e, kan herhmi bak na chim, an ka ti. Le hi tikah Bawipa bia si i keimah nih ka chimmi si lo kha ka ti hna i Bawipa sunparnak si selaw Nabal tein ka zo i a hmaizarh ah khan an tlai hnga maw, pum ah hin an i biatak hnga maw ti ka van zoh i caan dam deuh cu a tlaimi zong kan um ṭhiam kha cu kan lam zong ai hlat ruang a si i zei si paoh ah khan nunnak responsibilities timi kha pehzulh a har zia khan nan van theih ko lai. Thlacam a fawi te ding lomi, pumhnak chu a fawi te ding lomi, Khrihfa kan ṭuanvo a basic minimum te kha zei ruangah dah kan tuah khawh lo, kan tuah kho maw timi te kha tuni ruat ṭhan hai selaw a pehzulh mi kan tlawm lai dah ka ti. Khrihfa nun responsibility cu zei ruangah ti cun a kan donhtu te thil kha rak um ruangah a si. A kan ṭemṭawn te thil kha rak um ruangah a si. Le kha a ṭemṭuantu te, a kan dohtu, kan ṭuanvo a kan phakter kho lotu te kha tuni ah phunli ten zoh ṭi hna si ti ka duh. Le cu ca i cathiang kaa thimmi cu ka hin Matthai thawngṭha a ngan pasarih a hme 13 in 14nak kha si i ka van rel colh ko lai i kutka bi chungah cun lut tuah u, zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi, mi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu mi tlawmte lawng an si te. Mirang holh cun enter through the narrow gate, even for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. And may many enter through it, but small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it te. Lam cu kutka lam cu a bi mi tlawmte lawng nih an hmu te le hi kan thawngṭha ang enak ding ah thla ka van cam hna lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran tuni caan zongah na biakinn thiang zumtu ṭha Bawipa tampi na kan phakter i kan i lawm. Bawipa tuni na biakinn thiang kan phakmi hi Bawipa phak sawsawh si loin Bawipa na bia i hrawmṭinak le Bawipa nangmah thangṭhatṭinak caan a si bantuk tein Bawipa kan thinlung kan ruahnak vialte hnahnawhnak vialte rak kan lakpiak law tuni kan ngeihmi zong hi a chimtu ca Bawipa ka hmurka Bawipa rak ka ven piak law na duh ning tein fiang tein ka chim khawh nak hnga le a ngaitu ca Bawipa a ngaih an thiam chinchin hnga nak le a ngaih lawng si loin an thinlung ah thlaici sa rak siter law an nunnak ah Bawipa a thei tlaimi thawngṭha rak siter ko. Kan chimmi nangmah sunparnak ca si ko seh. Zeizong vialte na ka chung ap buin na fa Jesuh Khrih min thlak cam thian nung. Amen. Siseh. Khi tikah ka title tu ni i hrawmṭi hna si ti ka ti cu kut ka bi lam dohtu ka ti, a block path ka ti i cu zeidah si ti cun ka chim cang bantuk khan kut ka bi cu phun tampi khi kan tahchunh. Kut ka bi ka tahchunh tumi cu kan roles and duties te kha si kha. Kan roles and duties, kan ṭuanvo a kan donhtu te kha tuni ah i zohṭi hna si timi ti kha chim ka duh. Le pakhatnak ahcun tuanbia tampi kan zoh hna lai, pali kan zoh hna lai. Bible ca kha hmun khat te rel ka van duh ko nain khati khan char awk a van ṭhat lo tikah hmun tampi tu ka laknak kha si i rak ka theithiam ko law, a duhnak paoh a thim kan cawnpiak ti kha si lem loin a herhnak tete ka tinak tu te kha ka van lak mi si. A pakhatnak ahcun Christmas lio hrawng ka lung um ngaimi si hi hi The Innkeeper, Bethlehem khua hna kong kha ka lung a van um ngai. Luka thawngṭha ngan 2:7 nih cun, "She wrapped him in cloth and placed him in a manger because there was no guest room available for them," ati. Ka hin fawinak cun Jesuh kha Bethlehem khua kal tikah hmun Jesuh kha hmun a um lo mi, Jesuh caah hmun a um lo a timi te kha tuni ah kan i hrawmṭi mi ding cu si. Le ka hin kan van theih tik lai, Jesuh tuanbia cu tampi ka chim ti lo, kan theih cio ko lai. Jesuh caah hmunhma um lonak kong kha tuni ah kan i hrawm dingmi cu si pakhatnak ah te. Le kan nunnak i duties a kan donh du pakhatnak cem cu "There is no room for Jesus in our life" timi si. Jesuh kan nunnak ah hmunhma a ngeih lo ruang a ngei lomi kha lambi a kan donh du hmasa cem cu si. Ruang ti zung ka hin zoh awk a van ṭha ngaimi cu ka lio ah khan census si i mi tampi khuazak i dan ra le zohkhenh ding kha tam tuk ngei. Innkeeper nih khan inn dang cio chim chim ding kha a va um ti lo le a biapi a timi kha a tam tuk hringhran. Cun a fawinak zoh cun caan a pek khawhmi kha a um hrimhrim lo. Cu ruangah Jesuh Khrih kha cawrawl kuang ah a chuahnak si te kha si le khakha kan nunnak he tahchunh awk a van ṭha ngai ka ti. Le zei ruangah ti cun, next slide van kal si law, minung hi 24 hours kan ngei dih te le 24 hours nan van hmuh kho la ka hin. Le ka van statistic online i ka van lak mi si i zong he a dihlak cun a huap dih lai, mi tam deuh kan huap mi si. 8 hours kha ihnak caan kan hman. A cheu hna cu 8 hours a tlawm tuk e, 12, 13, 24 it mi zong kan um ko te. Le hi tikah khati khan mi tam deuh ih caan te kha ka van lak. Nazi 8 hrawng he mi tampi ih caan si. Kan thawh hnu zongah ihkhun chungah phone kan tai kan thai pa he cun nazi 8 cu tling ko la ti zumhnak tampi ka ngei. Cu hnu ah cun 8 hours he full time ṭuanmi ca cun nikhat ah nazi 8 kan ṭuan kha. Kal le tlunnak kha ka hei tuak lem ti lo, 8 hours ka hei ti pat te khati kan tuak caan tam tuk kal ding se caan kan i ting ti la lo. Le nazi 2 hi rawl ei caan le rawl chumh caan ah ka hei lak. Cun nazi 1 te i kholh caan, a ṭeih caan, i prepare caan, i ṭamh caan te kan lak. Ka chim bantuk khan midang ca cu ai dang dih kho men, mi huap deuh khan ka van lak mi si. Cu ti si cun nazi 24 ka van zuk, ka van zuk i nazi 5 te lawng he van tang cang. Le nazi 5 te hi te zeidah kan tuah hnga ti ka van ruat ṭhan i. kan Khrihfabu ngakchia bik in ka tupa Bawi Thawng tia te nih in upa bik ka pa si men la ka te an tufa tiang in phone kan ngei dih. Le online ah research ka van tuah i minung pakhat nih hin nazi panga bak phone nan tong ti si. Le ka, ka zoom lo ngai i ka phone te ka van check taktak i nazi panga nak tam deuh rak si hoi. Le ka van chim duhmi cu nazi panga a tangmi te zong kha ai zuk tikah cun caan kan ting ti lo i there is no time left for Jesus, there's no time left for responsibilities. Kan ṭuanvo nunnak lambi caan timi kha a kan donh tuk cang cun caan kha kan ting ti lo. Le timi kha chim ka van duh. Cun van kal rih ko si law tu lio hrimhrim cu a van i keh tuk hringhran rih ka ti. Kan ram buai siseh, COVID siseh, kha vialte kha van i caw rih hoi li. Ka hin kan ram buai caan news zong cu van zoh hau. Kei zong vau ruang cu nazi pakhat tal cu ka van pek ve ton. Vau ruang an tuahmi a ṭha lo ka ti duhnak si lo. A herh an tuah ruang kan nih zong kan zoh ve hoi. Khati khan nazi pakhat kha kan zuk ṭhan hoi. Nazi pahnih, pathum, pali kan zuk ṭhan hoi. Cu lawng si loin kan i manh caan te ah khan caan tampi cu gym kal hna kan duh, activity tuah hna kan tuah cu ṭha la van si rih lai i kan nazi panga te cu kan tuah dingmi cu ai fiang tuk ko. Kan duhnak hawikom he kal ṭinak kal te lai. Jesuh Khrih kha caan kan pe lai lo ti kha ai fiang tuk. Cu lawng si loin ka chim zong kan plan hrim ah khan Jesuh Khrih ai tel lo caan a tam tuk. Kum khat chungah chungkhar nih kan i plan cemmi cu vacation hna rak si, barbecue tuah hna si, hawikom he beach kal hna si. Le kha vialte caan zuk tikah cun Jesuh Khrih kha caan a ting hrim ti lo. Just like in Jesus' time in Bethlehem, our world has no room for Jesus. Jesuh nakin a biapi kan timi thil kha tam tuk le khakha a kan dohtu pakhat a ngan cem pawl cu si. Le donghnak cem ahcun kan daily life i van zoh ko si law nazi panga te tang ka timi ah khan na thlacam caan te van i ruat ko, tampi ka chim ti lai lo. Bible na rel caan te van i ruat ko. Jesuh he bia nan i ṭan ti caan te van ruat ko. A caan hi na duh ning cun sila ti cu ka zum tuk lo. Le a foinak ahcun a donghnak ahcun Jesuh zong kha cawrawl innkuang a chuahnak cu caan an pek khawh lo ruang a si. Hmunhma an pek khawh lo ruang a si. Nang le kei zong Jesuh kha a duh lo hmun cam hmunhma a ting cem te la. A fawinak cun a tin caan ding pawl cu rawl ei caan hlan te thlacam hei ti bantuk. Thawh thawh va ke van thlacam hei ti bantuk min second pahra panga man tling hnga maw caan tampi cu te ih caan thlacam ti bantuk. Cun caan tampi cu biaruah ding theih lo lawng bak hin a caan te cu Jesuh kong hna kan i ruat cu. Te van theih ti lo ah khin bia kan i hal hna van chuak cu. Khalan cu i van tong ka Khrih bia kan i hrawm hmasa cu mi tlawm tuk. Le a donghnak ah cun zu hi ka rak ding bal ve i zu zong ka rak ri bal ve i zu ri hnu i Pathian bia hrim cu a nuam tuk. Lungfim te cun bia kan i ruah bal foi lo. Kan hawile zu din caan ah Pathian bia ruah van duh ngaimi kha a hmaan hnga maw ka hei ti. Pathian bia ruah cei si ko nain te ka chim duhmi cu caan kan pek duh ruang tuk kha si loin past time le kan huam sawsawh men caan i kan pek kha caan tawn tuk i a bik in kanmah zumtu zong nazi pahnih te lawng Sunday ah kan pek hi tam deuh ko. Le lam a kan donhtu ngan bik pakhat cu lambi a kan kaltertu ding a kan donhtu pakhat cu there is no room for Jesus in my life kha kha a kan donhtu pakhatnak si timi kha chim ka duh. A pahnihnak ah van kal si law a pahnihnak ah cun Jesuh nih Martha a tonnak kong the kha van zoh hna si ti ka duh. Luke thawngṭha ngan pahra a hme 40 ahcun But Martha was distracted by all the preparation that had to be done and made a ti. Martha kong tam ka chim ti lo nan van theih cio. Jesuh a ra te la ti a theih tikah khan a tuah ding kha a tam tuk ruangah khan a rawl a tuah ding prepare ding a tuah ding siseh kha kha lam a donhtu pakhat kha rak si ve hoi. Cu ruangah nang le kei zong Martha nun hi tahchuah awk ding a ṭha tuk. Rian ngeimi kan si, job ngeimi kan si, US ah rian nih a kan tlaihmi kan si. Cu lawng si loin rian ka ti tikah hin company rian lawng ka ti lo, inn rian zong nih a kan tlaih rih. Cu lawng si loin mino hna homework nih a kan tlaih rih. Rian zong hi tu le tammi cu tu le tu hrawng hrim cu mithi mi lo a si tikah topi zong hi kan rian van si rih. Ka chim duhmi cu Martha bantuk ning in rian nin a kan doh tikah hin kam khat lei ahcun rian zong hi Bawipa thawngṭha lambi a kan kaltertu a kan donhtu si timi kha chim ka van duh. Le ka hin Kan rian hi a tam taktak tikah kan ruahnak dihlak, kan thinlung dihlak, kan thazaang dihlak Bawipa pek ding kan timi kha caan a ting kho ti lo. Kan thazaang dihlak kan van hman cang, kan ruahnak dihlak kan thazaang kan van chuah cang, kan thinlung dihlak a van um cang hnu cun Bawipa cu caan a ting kho ti lo le kan rian lawng te nih khan a kan uk cang, kan nunnak a uk cang timi chim ka van duh. Ka hin kha kong cu tampi ka chim hau lo, zeitluk in dah rian nih a kan uk cun na van theih ko lai dah. Le ka lung a van ser ngaimi cu tu lio hrawng kan mino deuh kan van focus duh hna i next slide kan van kal si law kan mino nan fel, kan nau le rian siangkai bu bu in rian nan tuan le ka lawm tuk hringhran. Covid lio hrim ah khan nan um sawsawh ro ka ti i lakha ei teng rian nan rak tuan di kan share share kat kai na zong sila dah ka ti pek chan pek le zong ah nan fel i nan cungah kai lawm. Sihmanhsehlaw hi philh hlah u, Bawipa nih an pekmi rian si i kha rian an pek thazaang an petu zong Bawipa si. Kha rian ruang i mino hawikom tu he fellowship na tlolh dingmi kha Bawipa nih an duhpiak taktakmi si men la lo timi chim ka duh. Mino na si lio te ah thluachuah an pek thazaang an pek lio te ah hin fellowship i tel ve ko, choir i tel ve ko, kan thazaang a der tuk hringhran. Zirong cun rian nih a kan tlaih ruangah a si. Rian ṭuan hlah u ka ti duhnak si lo. Rian ṭuan ko u law a si khawh tawk tein nan boss le hal ko hna u. Zarhte ni, zarhpani te cu ee ka zumhnak a si ruangah, cause we don't live by the world, we live by faith, right? Ka zumhnak a si ruangah hi cu kai tel hau ti khi kan chim ngam ding si ko rua ka ti. Mino caan saupi nan si la lo. Mino nan si lio te ah hin thazaang nan ngeih lo Bawipa sinah pe u si law khaka duh piakmi si. Kan rian kan i donhter ahcun excuse kan kawl zungzal ahcun kan duh ning in kan nung te lai i duh lo ning nunnak tu kha chuak te lai timi kha chim ka van duh chap. Le mino hna zei si poah ah weekend te hi cu Bawipa caah i pe ko hna usih, kan rian i donhter hna la usih, kan hawikom he ṭhangṭi ko hna si ti ka van duh. A pahnihnak ah nu le pa sinah chim ka van in duh ve hna. Kan nu le kan pa UDC kan um i ka van theihthiam kan har, kan har tuk hringhran. Sihmanhsehlaw nan bia ning te chim ko ahcun hi ram kan phakmi cu kan fale ca si na kan ti. A hmaan, kan fale ca si tak ahcun thlarau lei ṭhanchonak mit zong in kan zohpiak hna hau. Hi tikah van i hnek ta lo lo ti ka duh hna. I kai an zumhnak a ṭhawn hlan lo, sen anmah tein rian full time an ṭuan khawh hlan lo, hi mino an si lio tein cun biakinn phakter hi kan i zuam a hau ko. Tangka zong pe ko hna sih, gas rawnnak tangka ngei lo mino an tam tuk rua, cu ruang ma kan sin phak hnga lo. Gas zong rawn piak hna usih, a herh ning te allowance zong pe ko hna usih. A nam in nam kan rian si cang tu ah hin. Le nu le pa hna fak ngai in kan ti duh hna i rian nan rian ngan ngai ngai si ve. Kan nih nih cun zarh fatin te kan secretary fel taktak aa thawng thanh zong he van tam thawngthanh len zong ah khin minung 30 kan um le a like mi te hi minung panga hrawng lawng kan si. Cutluk in kan thazaang der lio si. Inn lei ah bawm kan herh ko tu he. Nu le pa nih kha ka fa biakinn phan ko, na duhmi na herhmi cu kan in tuahpiak ko lai ti te kha cu cang lo a cu ve cang ko rua dah ka te. Cu ruangah nu le pa pawcawmnak ahcun kan in bochan rih ko hna i kei zong he upa pi ka si ko nan kan nu le pa nih caan tampi cu ka paw zong an ka cawm rih, an ka zohkhenh rih ko. Zirong cun nan fale kan si i zohkhenh hau dirhmun pe kan dir cu. Cu ruangah kan rian, kan mino pawl, kan nu le pa kan rian nih kan thawngṭha rak kan donh hrim hlah seh ti kha chim ka van duh. Le ka hin next ahcun kan rian ṭhiamṭhiam si i Martha nunnak te i ka van lak ngai rihmi cu last minute thil tuah te khi van si. Te a kan dontu pakhat cu van si rihmi cu last minute thil tuah si. Martha kha Jesuh ra la tik a theih cang, a theih tuk cang ko la ka te. Ai chawh lennak a tampi i Martha nih khan Jesuh hi kan inn ah tlung te lai ti thei tuk ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah caan tam tuk cu kanmah bantukin a last minute te ah tu zong pumh kan tlainak zong cu si ko lai dah ka te. Last minute te ah kan i tim. Pumh cu zarhkhat a caan ah khat peng ko cu si lo ma. Cun kan programs a caan hmaan tein ai khat zungzal ko. Sihmanhsehlaw kan i timhtuahnak maw kan fel lo ruangah si hnga maw, pakhat chambaunak lei um ruangah si men la, last minute kan tuah ruangah si deuh la dah ti ka ti. Kha ruangah khan Martha nun hi zoh awk a van ṭha ngai ka ti. keimah ka nunnak zongah hin hihi a si taktak thil tuan te tuah ko mi hi ka nu nih ka pa nih mino nih si Aaron hi rak kan tuah piak Aaron hi va tuah ta ti khin ka tuah te ko lai ka te ka tuah te ko lai nih chuahpi mi cu a tlai lai tinak si ka tuah te ko lai ti nih chuahpi mi cu ka tlolh te lai tinak si cun tuah te ko lai timi cu a kan donh tu kha si te lai timi ka chim ka duh tu ah hin nan tuah te ko lai nan timi nih hin nan zumhnak siseh nan ṭhanchonak an donh te hna lai ti kha tuni a chim ka duh tuah te lai si loin tuah caan a si cang timi te kha van chim chap ka duh cun Pathumnak ah van kal thluahmah ko si law ka hin mirum pa le Jesuh an i konnak kong kha tawi te chim ka duh. Tampi ka chim ti lai lo i a tuanbia nan van thei dih cang ko i Mathai thawngṭha ngan palhei kua chung kan ummi 16 24 ah khan aa ṭialmi cu If you want to be perfect, go sell your possessions and give to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come follow me. When the young heard this, he went away sad because he had great wealth. A ti. Le hi nun kan hmuh Jesuh Khrih ning rak a zul a ti tikah khan a zulh duh lonak kan kan hmuh khawh. Zeirong a zulh duh lo ti cun mirum ngaingai seh a nunnak kha very comfortable life a si tikah khan Jesuh zulh kha amah ca cun a si kho ti lo. A comfortable life le a blessing kha a nun dorhter duh si timi kha kan hmuh khawh. Next slide ahcun comfortable life ka timi hi a caan ahcun next slide rak kan kal piak ta law zaangfahnak ten comfortable life le thluachuah kan timi hi har lo nun ka ti ko la teh nun nuam deuh ka ti la ma ka van i fiang deuh lo i thluachuah kan hmuhmi hi mirum pa bantuk khan a rumnak a thluachuah a hmuhmi kha a nunnak ṭhanchonak a donhtu rak si tawi. Cun a comfortable life nun ai ziak cangmi te kha a nunnak mirum pa lam a donhtu kha rak si. Kan kannih zong hi hi caan tampi cu rak si ve rak si ve ko. Kan seremnak le Bawipa nih thluachuah blessing kan pekmi tu kha kan lam a kan donhtu tu pakhat si ko timi kha next ah van zoh rih hna sih. Siselaw caan tampi cu kan nun a tlamtlin deuh kan ti khawh deuh tikah hin Bawipa hi kan philh tawn i kan nun hi lam a pit tawn. Kan bank ah tangka tam deuhdeuh tuah ding kan ngei deuhdeuh Jesuh kan philh deuhdeuh. Kan rian a san deuh kan position san deuh tikah kan i pe chinchin i rian ah kan tlu chinchin i hi tikah kha bantuk vialte thluachuah tu kha kanmah lamdonh tu kha rak si tawn. Kan degree kan success ka chim cang bantuk khan Laimi hrim hi cu degree nih hin tam tuk bia chim i degree kan co tikah mirang cu degree an co tikah mi bawmhnak a va tla tawn. Kan nih cu degree kan co tikah uahnak le mi i siternak uanthlarnak ah tampi tla tawn. Mi vialte kan ti duh hna lo mu caan tampi kan rak si. Sannak dirhmun kan dir tikah mi zeirel lonak le Bawipa hlannak tu rak phan tawn. Khakha i ralrin nak ca ka van chim dih si te. Le kan success le kan degree nih hin Jesuh a kan philhter i Jesuh tu kha a donghnak bik a kan thimter tu kha rak si tawn. Thluachuah a kan pekmi tu kha Bawipa naihnak ah si loin Bawipa hlannak le kan lampit tu kha rak si tawn. Cu ruangah kan thluachuah zong hi ralring ko na si law Bawipa sinah a rami timi kha philh hna la sih. A pahnihnak ahcun our comfortable life tu hi caan tampi cu kan rak har lio hna i caan tampi cu ka ngai. Kei zong si ko ka nunnak a tluan deuh kai nuamh deuh ahcun ka daithlang deuh ve ko. Cu we choose coffee te khi zeiruang ah ka cuanter hnga ti nan ruah men lai. We choose a cup of coffee over Jesus ka ti. Cu zeidah a si ti cun thil a fawi deuhmi kan duh deuhmi kha kan i thim. A fawinak cun biakinn phaknak fellowship nak cun inn te i drama zoh kha kan i thim. Biakinn phaknak cun fellowship ngeihnak cun hawi le le phe to i zangkhuate i biaruah kha kan i thim deuh ko. Biakinn phaknak cu inn ah um ziar i puanlu khuh ziar i um kha kan i thim deuh ko. Kharuangah khan comfortable life hi caan tampi cu kan nunnak rak donhtu si. Instead of chatting with God, right, we Snapchat with others. Le mirang holh kan van chim ko i Bawipa biaruah dingmi tu kha mi he biaruah deuh caan deuh kan hman. Kha kan comfort si rong kan i nuamh deuhmi si rong a si. Instead of reading the good book, we put our face all the time in Facebook, right? The good book cauk ṭha cemmi kan pawngah um ko nain kanmah i kan serem deuhmi Facebook tu caan tam deuh kan peknak kha chim ka van duh. Donghnak cem ahcun ka hin kan comfort kan nunnak seremnak Bawipa nih an ni cu ka zaangfah hna i siarem deuh nunnak seh a kan timi tlawmpal te thlua kan chuahmi lila tu kha kan nih cun thathutnak kan hman kan nih cun biakinn phak lonak kan hman kan nih nih cun Bawipa hlannak tu kan hman tawn. Kan dihlak kan si ka ti duhnak si lo nan caan tampi cu kan si caan zong um cio ko lai. Khakha nun ralringnak siseh thathut hi a har taktak ke a caan zong ka tha thu tuk le thathut zuam zong si tawn lo te le thathut hi Khrihfa nun a kan doh cu a ngan cem tu si tha van thut cang sin te Khrihfa nun le thathut hi a ngah bak lomi si Jesuh Khrih hi a tha rak thu si law a zultu hi a tha rak su si law nang le ke tu in tha thu si law thawngtha a tong lomi tampi kan um la hi Tu ah hin nang le ke tha kan thut sual si cun kan fale kan tu le nih thawng ṭhan thei kho lai lo hi. Curuangah thathut hi ai ralring ko na si timi kha kan ka van cham thup. Martha ka fel tuk ko nan kai adang zong fel tuk ko nan thathut te kha a van tenh ta ka van durang ka van tenh ta mi si. Le ka hin ka van hal duh mi hna cu kan har caan lawngah maw Bawipa hi kan fuh ko lai. Caan tampi cu har caan le ngaihchiat caan le zawt caan lawng do Bawipa hi fuh ding kan rial i kan dam lo caan maw kan fuh lai. Caan a kan khiah caan kan khiah piakmi chung lawngah maw Bawipa hi caan kan pek ko lai timi hi tuni ah kan hal duh hna. Khat ti ding a si ahcun kan rum lo hi ṭha deuh ko lo ma? Thluachuah kan hmuh lo hna hi a rak ṭha deuh men la dah ka ti. Nun har kan ton a rak ṭha deuh men la. Bawipa nih a kan zaangfah lai i thlaw kan chuah lai sihmanhsehlaw a kan zaangfah taktak ṭhan lai a lak ṭhan dih te kho mi si. Khakha zaangfah taktak ahcun rum lo zong kan nung kho ko. Thluachuah loin kan um kho ko. Nun har tak kan nung kho ko. Kha nun nuam te kan nuh lio tu hin Jesuh Khrih a thim kha siselaw kan lamdonhtu rak si hlah seh ti kha chim ka van duh. Cun ka hin a donghnak cemah pakhat van chim rih ka duh i hi cu tampi ka chim ti lai lo. Le Jesuh Khrih nih khan Farasi pawl a va ton tik hna khan Mark thawngṭha siseh, Matthai thawngṭha siseh, Matthew thawngṭha siseh, Jesuh Khrih an testnak le Jesuh Khrih zei kan ti lai bia an cawhnak a tampi kan hmuh khawh. Le hi nih hin Farasi pawl Bible ca an ram uk hi cu kaa lawm tuk hringhran. Zei ruangah ti cun kan Laimi nun he ai keh tuk ka te Farasi pawl he. Anmah nih cun Abraham tefa kan si i Khrihfa Pathian fa kan si ti khan a nungmi kan rak si. Thiam co khan mah caan i rel. Kanmah Laimi tampi zong hi biakinn kan phak ruang le Khrihfabu ah kan i pek ruangah hin tampi Pathian bia kan tlolh tlolh caan hi tampi um ve. Curuangah Farasi nun an rak um ve mi hi a rak ṭha tuk ka ti. Kan nun cawnnak dingah hin Bawipa nih kan chiahpiak ko lo maw timi ka van ruat. Le ka hin zeiruangah dah thil tampi Farasi nun cawn ding um nain pakhat te lawng zoh hna si law cucu zeidah si ti cun Farasi nunzia pakhat te i a donhtu hna Pathian a rak donhtu cem hna Khrih an hmai a phan ko na a donhtu hna pakhat te cu ka hngal dih cang ka thei dih cang an rak timi te a si. Hihi a fawi tuk hringhran. Ka chim cang bantuk khan ka hin kan keimah nak i a thei deuh nih a hngalmi lawng kan pale tampi nan um. Mino keimah nak a thei deuh a hngalmi ca ca tampi relmi cu cun ka chim hmanh ka thawng chim hmanh ha ngai hau loin Facebook siseh a cang rel ding tampi um caan si. Hi tikah hngalh dih timi hi a fawi te. Degree sangpi ngeimi nan si ka hngal dih cang ka thei dih cang ti fawi te. Na bal ten te hngalh dih le theih dih khawhmi Pathian rak si lo i ruahnak nih a phak khawhmi si lo i cu ruangah hin kan hngal dih kan thei kho hrimhrim lo. Caan tampi cu Sunday school kan rak theihmi siseh mi nih a kan chimh chommi te kha biatak tuk in kan i tlaih i mi tuknak le ralṭha ngai bia-elnak kan hman tawn. Khakha thil ṭha ngai va si ko nain kan theih kan hngalh ah kan chambau deuh nak kha va si hoi. Le zei si poah ah ka hin kan nunnak ah hin kan hngal dih hrim lo timi hi i pom hi biapi tuk. Kei zong ka hngal dih hrim lo. Kan kan senior sin cawng ding tampi kan ngei, nu le pa sin cawng ding tampi ka ngei. Ka hngal dih cang kan ti si cu mino hna, nu le pa hna kan lamdonhtu a ngan bik si te lai. Hi zong pathum te hi van zoh ko law, Mirang nih cun hear no evil, see no evil, speak no evil a ti. Kei nih cun ka leh i ka thei dih cang, ka hngal dih cang timi nih cun Pathian bia ka theih an duh ti lo, an hna an i phit cang. Pathian bia kha zoh an duh ti lo. Pathian lam lei kha an mi an mui an mer duh ti lo. A donghnak ca cun Pathian bia kha ruah an duh ti lo. Khakha ka thei dih cang, ka hngal dih cang ti lungput a ngeimi kha kan si tawn. Le hi tikah ziah Sharon hi thawngṭha chim poah ah a kan sik peng hnga ti nan ruat men lai. Sik si lo e nun cawnpiak tu si herhnak bia si lo. A si ti kha chim ka van duh i zeirong te cun hi hi kong hi chim hau ko ti ka ruahnak cu the, rea, the reality van zoh hna usih. CBMC kum zeizah dah kan kal cang i tu lio hrawng hrim COVID hrim ahcun zeitluk in dah thlarau lei i kan ṭam ha kan ṭumchuk hi ka hmuh ruangah hin ka chimmi si. Kan Khrihfabu hi kan ngandam hrimhrim lo. Pathian nih a kan zaangfah i chera cheukhat lei ah peknak thinlung kan ngei. Nu le pa Pathian duhmi nan tam. Sihmanhsehlaw Pathian nih biakinn a ser taktaknak a sullam cu hikai ai ṭialmi si. Khuazak kip ah va kal law zultu va ser uh timi si. Hi tikah i ruat hna usih. Zultu ser lomi Khrihfabu kan sual maw? A kan dohmi a um ruangah hin zultu kan ser khawh lonak a si. Curuangah a kan kan Khrihfabu kan inn cio hin is there room for Jesus? Kan rian ruang hin thawngṭha kan tlolh maw? Kan comfort life ruang hin thawngṭha kan tlolh maw? Kan lungput ruangah hin thawngṭha hi kan tlolh maw? CBMC hi a kan dohtu um ko zakhat zakhat ai fiang tu hi. Zuruangah tun chungkhar aa nuam lo i Pathian bia ai ruah lomi kan tam tuk ko tu ahhin. Biakinn a chuak lo i Pathian bia ai hrawm lomi kan tam tuk ko. Curuangah dotu, ṭemṭawntu kan ngei tinak si zakhat zakhat ai fiang. Culawng si loin ngaihchia ngai simi cu Khrihfabu thlacam kan hrih zongah mino zong siseh, Khrihfabu pi zong siseh, thlacam kan chuah lomi cu ngaihchia ngai a kan ṭemṭawntu pakhat um tinak si. Zultu ṭha ser dingmi Khrihfabu a kan tipiakmi kha kan nih nih cun tlawmpal te kan chambau deuh ko rua ka ti kha kan chambaunak tu kha lung thazaang i laknak tu van seh ti ka chim ka duh. Hi hmanthlak te na van hmuh ko lai i hi hmanthlak te a langmi cu tu pakhat te Jesuh Khrih nih a va kawlmi kha si. Nain hihi biakinn a muisam cu si. Tu pakhat a tlaumi kha zultu dang nih va kawl kha biakinn muisam cu si. Sihmanhsehlaw tulio kan muisam cu pakhat te kha chiah tai 99 va kawl kha si. Tu tu hi reality bak si. Kan mino tlawmpal te chiah i 99 ka va kawl hau. Kan Khrihfabu member tlawmpal te chuah i 99 va kawl hau tu hi. Tu tu kan chene cu si tu hi kan sining tak si. Zia se ron biakinn ka chuak ko cung zia kai tel ko tung nang ka ti lai. Kha ka ti duhmi si lo. Tutlau, kawl hau timi cu biakinn chuah le Khrihfa upa rianṭuan le mino rianṭuan le worship i tel kha a si hrim lo. Tutlau lo dirnak hmun kan dirnak cu nangmah tein Pathian he pehtlaihnak nun kha tutlau lo na sinak si. Biakinn na chuah ruangah si hrim lo. Cu ruangah kan hal duhmi hna cu tu ah hin tutlau maw na si tutlau lo fiang tein hngal hna usih. Biakinn kan chuah biakinn pin lei ah kawl haumi na si maw? Nangmah tein na hawikom sinah fellowship ngeimi na si maw? Chungkhar te fellowship ngei kan si maw? Timi kha ruah caan a cu cang timi kha chim ka van duh. Le ka hin ka chim cang bantuk khan kan Khrihfabu ah thawngṭha some Mirang nih chimmi cu some people don't need you to preach the sermon, they need to see you live one te. Zeidah si tin caan tampi cu thawngṭha chim hi a kan duh piakmi si thlang lo mi nan hmuh tikah khin kan nun hi a kan duhmi si kan kan nun zoh hi an duhmi si tawn. Curuangah nu le pa hna mino hna a chim lei si loin a nun lei hi ṭang ko hna si timi chim ka van duh. Kawl haumi si hrim hlah usih. Ka slide te ah khan ka van kuat philh hna i ka van update lo ruangah tu ah ka zohmi hi ka van chim ko lai i dum nganpi um hi ka hin ka hin a van lang kho ti lo i dum nganpi um cu dum cu thei a tlai dih le cucu Khrihfabu muisam siseh ti kan duh ciomi cu si. Kan pastor le zong nih kan duh, Khrihfabu a hruaitu nu le pa cio zong nan duh. Kan biakinn hi theitlai selaw zumtu tampi chuak seh timi hi kan i duhmi cu si. Kan kar hlanmi le kan timhmi cu vantawng bak hi si. Sihmanhsehlaw caan tampi cu kan zumh kan tuahmi kan duhmi cu van a tong ko nain zeirong tin ka theih ti cun chungkhar tampi kan i chawn hawikom i chawn kan Khrihfabu can hei ca siseh hi siseh hi siseh ti ruahchannak tampi kan ngei. Sihmanhsehlaw caan tam deuh cu kan pehzulhnak le kan thazaang cu thaizing hmanh a phan lo. Ka van nan i fiang ko la dah ka te. Kan duhfahnak cu van a tong nain kan pehzulhmi le kan thazaang chuahmi cu thaizing a phan lo. Kan chim lila a dih tawn. Zei ruangah ti cun kan chungah dawntu a ngeih ruang khan si. Le a donghnak lei van kal ko si law ka hin Donghnak lei ahcun Khrihfabu mino hna, nu le pa hna, lambi ai thimmi kan si maw? Harsatnak ai thimmi kan si kha biapi tuk hringhran. Lambi ai thimmi Khrihfabu kan kan thim a simi kha biapi tuk hringhran. Rian har ai thimmi lawng ṭhancho nunnak an ngei. Jesuh Khrih a tahchun peng khi lo in a tahchunmi ka uar tuk. Lo cu thi deng va ṭuan hau. Kan ruah a leng i zoh sawsawh i zeiti-hmanh a thil a keu bal lo. Harnak ai thimmi Khrihfabu kan si i harnak ai thimmi mino kan si lawngah Bawipa nih a kan timhpiakmi kan phan lai timi kha chim ka van duh. Lambi cu a har. Lambi cu thlacam nun ngeih si. Lambi cu Bible rel si. Lambi cu fellowship si. Lambi cu a har hringhran. Sihmanhsehlaw lambi ai thimmi kan si kha biapi tuk hringhran. Le a donghnak lei ah thawngṭha taktak ah ka lut cang lai i kha vialte kha thawngṭha tuk a sinak te cu kanmah i tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Ka hin Johan thawngṭha a ngan leili ah timi cu bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ti rihmi cu lamhruaitu Thiang Thlarau kan pek hna lai ti Bawipa min thangṭhat si rih ko seh. Nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi kan limit kan phan. Curuangah hi lambi zulh ding kan cuanmi kan Khrihfa kan timh vialte phan khawhnak dingah hin Holy Spirit Thiang Thlarau Bawipa nih kan sinah thlah. Cu thlahnak cu Bawipa sinah kan nunnak i pe ko hna sih. Caan tampi cu Bawipa a ṭhat tuk zia cu kha zong kha kanmah te kan vum caan kan daithlang la ti rak theih cia hoi. Cu tikah cun Khrihfabu a kan serpiak. Curuangah lambi zulh na duh ahcun biakinn hi rak phan law lambi zulhnak hram a si. Thlacam hi rak phan law zamri zulhnak lam si. Fellowship rak ngei ve law lambi zulhnak a hram si. Mah tein lambi i hruai zungzal hi a fawi lo. Jesuh Khrih nih kan cungah velngeihnak a ngei i dawtnak ngeih ruangah Khrihfabu kan ser biak i cu lam cu kan zul khawhnak dingah hin Bawipa nih hi CBMC a kan dirhpiak. Cu tikah a har ko, ka theih ko, kannih zong kan zul kho cio kho lo. Cu tikah Bawipa cungah kaa lawm tuknak cu zumtu ṭha tampi an um caah a si. Cu ruangah tu zong kan Khrihfabu thlacam lei kan daithlang, pumhnak lei zongah kan chambau, chambaunak tampi um ko. Sihmanhsehlaw tu kum cu Bawipa nih a kan timhpiakmi um hrim caah lambi ai thim in sila a kan donhtu vialte ka fiang tein hngal hna silaw Thiang Thlarau bawmh hal hna silaw Bawipa nih tuah kholum khat um lo tikah bawmh kan hal hna lai i hmaithla lei cun ka hen prayer team zong prayer ministry zong kan thok cang lai rak i tel cio ding kan in sawm hna. Cu lawng si loin Khrihfa bui ka hin pastor le pathum zong kan um tikah rak kan sawm u, bia kan i ruah hna lai, hawikom he bia kan i ruah hna lai i cu lambi cu kan kalṭi hna lai. Nangmah te kal ding Bawipa nih in timhpiakmi si lo, kan dihlak tein kan kalṭi hna lai. Hi Khrihfabu Bawipa nih a kan timhmi lam ah kan phan ko lai. Kan chimmi thawngṭha Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek pek ko seh.